Röð. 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 Hringur. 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 Erfitt. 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 Mikilvægt. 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 Umdæmi. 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 Skoðunarferðir. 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 Skordýr. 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 Eigandi. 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 Beint. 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 Mjúkt. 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 Röð. Röð. Hringur. Hringur. Erfitt. Erfitt. Mikilvægt. Mikilvægt. Umdæmi. Umdæmi. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Skordýr. Skordýr. Eigandi. Eigandi. Beint. Beint. Mjúkt. Mjúkt. Hringrás. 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 Tengja. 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 Skrifstofa. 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 Peninga. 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 Peninga.
Vel. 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 Hjarta. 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 Gleyma. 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 Fljóta. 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 Passa. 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 Sapna. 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 Hringrás. Hringrás. Tengja. Tengja. Skrifstofa. Skrifstofa. Peninga. Peninga. Vel. Vel. Hjarta. Hjarta. Gleyma. Gleyma. Fljóta. Fljóta. Passa. Passa. Safna. Safna. Karlkyns. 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 Æðislegt. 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 Við. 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 Tre. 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 Annars. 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 Ferðast. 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 Frí. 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 Hitastig. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hlið. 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 Vinstri. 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 Kallkyns. Kallkyns. Æðislegt. Æðislegt. Við. Við. Tré. Tré. Annar. Annar. Ferðast. Ferðast. Frí. Frí. Hitastig. Hitastig. Hlið. Hlið. Vinstri. Vinstri. Eiga. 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 Gott. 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 Skilaboð. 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 Úti. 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 Björt. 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 Ásamt. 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 Aðal. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Himinn. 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 Hjálm. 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 Eiga. Eiga. Gott. Gott. Skilaboð. Skilaboð.
Ute. Ute. Björt. Björt. Ásamt. Ásamt. Aðal. Aðal. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Himinn. Himinn. Hjálm. Hjálm. Sifjaður. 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 Mála. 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 Athuga. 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 Borg. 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 Hressa. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Sapp. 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 Pole. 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 Veikur. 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 Ofbeldi. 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 Sifjaður. Sifjaður. Mála. Mála. Athuga. Athuga. Borg. Borg. Hressa. Hressa. Í burtu. Í burtu. Sapp. Sapp. Pólu. Pólu. Veikur. Veikur. Ofbeldi. Ofbeldi. Hafa.
Hava. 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 Fein. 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 Staða. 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 Kort. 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 Líka. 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 Rúm. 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 Brenna. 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 Þrettón. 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 Markaður. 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 Jörð. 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 Hafa. Hafa. Fein. Fein. Staða. Staða. Kort. Kort. Líka. Líka. Rúm. Rúm. Brenna. Brenna. Þrettón. Þrettón. Markaður. Markaður. Jörð. Jörð. Í. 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 Senda. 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 Vara. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til.
Veltu. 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 Fötu. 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 Leita. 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 Peking. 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 Bókasafn. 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 Upp. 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 I senda senda vara vara benda til benda til Veltu. Veltu. Fötu. Fötu. Leita. Leita. Bygging. Bygging. Bókasafn. Bókasafn. Upp. Upp. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Skoðun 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 fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá Och. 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 Vägur. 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 Umferð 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 máltíð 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Heilbrigt.
Heilbrigt. Snjór. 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 Hálsi. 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 Draga frá. Draga frá. Skoðun. Skoðun. Fara framhjá. Fara framhjá. Og. Og. Vegur. Vegur. Umferð. Umferð. Máltíð. Máltíð. Heilbrigt. Heilbrigt. Snjór. Snjór. Hálsi. Hálsi. Ná. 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 Hort. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Munur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verslun. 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 Krakki. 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 Vægt. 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 Heilsa. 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 Kynna. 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 Ná. Ná. Horn. Horn. Nú þegar. Nú þegar.
Munur. Munur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verslun. Verslun. Krakki. Krakki. Vægt. Vægt. Heilsa. Heilsa. Kynna. Kynna. Flugmaður. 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 Móðir. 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 Hugrakkur. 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 Lögfræðingur. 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 Umönnun. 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 Rigningarlegt. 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 Frægur. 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 Vera. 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 Framan. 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 Ökumaður. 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 Flugmaður. Flugmaður. Móðir. Móðir. Hugrakkur. Hugrakkur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Umönnun. Umönnun. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Frægur. Frægur. Vera. Vera. Framan. Framan. Ökumaður. Ökumaður. Hermaður.
Hermaður. Hermaður. Hermaður. Kona. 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 Internetið. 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 Ski. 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 Leikari. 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 Engin. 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 Ökutæki. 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 Banka. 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 Próf. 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 Fættur. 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 Hermaður. Hermaður. Kona. Kona. Internetið. Internetið. Ský. Ský. Leikari. Leikari. Engin. Engin. Ökutæki. Ökutæki. Banka. Banka. Próf. Próf. Fættur. Fættur. Hrísgrjón. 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 Flugvél. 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 Sólríka. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér.
I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Góður. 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 Stoltur. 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 Fella. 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 Klippingu. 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 Bolti. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Flugvél. Flugvél. Sólríka. Sólríka. Flýttu þér. Flýttu þér. Í kvöld. Í kvöld. Góður. Góður. Stoltur. Stoltur. Fella. Fella. Klippingu. Klippingu. Bolti. Bolti. Bjóða. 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 Sett. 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 Töblu. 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 Reikistjarna. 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 Kasta. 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 Fæða. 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 Heyra. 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 Lily. Lily. Lily.
Lillý. Kvísla. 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 Örugt. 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 Bjóða. Bjóða. Sett. Sett. Töflu. Töflu. Reikistjarna. Reikistjarna. Kasta. Kasta. Fæða. Fæða. Heyra. Heyra. Lillý. Lillý. Kvísla. Kvísla. Örugt. Örugt. Koma. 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 Stað. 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 Spurning. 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 Breyting. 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 Heppni. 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 Skýrsla. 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 Þörf. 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 Viðskipti. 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 Hundur. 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 Rannsókn. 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 Koma. Koma. Stað. Stað. Spurning. Spurning.
Breyting. Breyting. Heppni. Heppni. Skýstla. Skýstla. Þörf. Þörf. Viðskipti. Viðskipti. Hundur. Hundur. Rannsókn. Rannsókn. Upplýsingar. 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 Leyndarmál. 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 Vinsæll. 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 Saman. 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 Tannlæknir. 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 Járnbraut. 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 Fullur. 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 Snjallt. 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 Tannpína. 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 Niður. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Leyndarmál. Leyndarmál. Vinsæll. Vinsæll. Saman. Saman. Tannlæknir. Tannlæknir. Járnbraut. Járnbraut. Fullur. Fullur. Snjallt. Snjallt. Tannpína. Tannpína. Niður. Niður. Tungl.
Tungl. Tungl. Tungl. Veður. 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 Nap. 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 Stór. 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 Leika. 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 Vista. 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 Hlíða. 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 Sammála. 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 Bardagi. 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 Fátækur. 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 Tungl. Tungl. Veður. Veður. Nafn. Nafn. Stór. Stór. Leika. Leika. Vista. Vista. Hlíða. Hlíða. Sammála. Sammála. Bardagi. Bardagi. Fátækur. Fátækur. Snofi. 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 Annar. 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 Menga. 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 Ótrúlegt. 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 Ótrúlegt.
Vekkur. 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 Blokk. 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 Era. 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 Rafmagns. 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 Leiklist. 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 Teiknimynd. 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 Snofi. Snofi. Annar. Annar. Menga. Menga. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Vekkur. Vekkur. Blokk. Blokk. Era. Era. Rafmagns. Rafmagns. Leiklist. Leiklist. Teiknimynd. Teiknimynd. Öryggi. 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 Uppáhalds. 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 Sterkur. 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 Grípa. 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 Verða. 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 Finnst. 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 Venjulega. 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 Hæ. Hæ. Hæ.
Hæ. Endurvinna. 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 Sérstakt. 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 Öryggi. Öryggi. Uppáhalds. Uppáhalds. Sterkur. Sterkur. Grípa. Grípa. Verða. Verða. Finnst. Finnst. Venjulega. Venjulega. Hæ. Hæ. Endurvinna. Endurvinna. Sérstakt. Sérstakt. Snjókarl. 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 Fyndið. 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 Kaupsýslumaður. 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 Staðreynd. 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 Fortíð. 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 Skæri. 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 Benda. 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 Heiðarlegur. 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 Villtur. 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 Clark. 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 Snjókarl. Snjókarl. Fyndið. Fyndið. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður.
Staðrengt. Staðrengt. Fortíð. Fortíð. Skæri. Skæri. Benda. Benda. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Viltur. Viltur. Klerk. Klerk. Hlaupari. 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 Leikfang. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Brútt. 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 Rúta. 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 Gerast. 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 Heil. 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 Rafræn. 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 Sóun. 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 Sjampo. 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 Hlaupari. Hlaupari. Leikfang. Leikfang. Hér að framan. Hér að framan. Brútt. Brútt. Rúta. Rúta. Gerast. Gerast. Heil. Heil. Rafræn. Rafræn. Sóun. Sóun. Sjampó. Sjampó. Ljóð.
Ljóð. Ljóð. Ljóð. Myrkur. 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 Bara. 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 Einmana. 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 Flýja. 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 Ódýr. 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 Garður. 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 Virkni. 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 Tákn. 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 Hratt. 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 Ljóð. Ljóð. Myrkur. Myrkur. Bara. Bara. Einmana. Einmana. Flýja. Flýja. Ódýr. Ódýr. Garður. Garður. Virkni. Virkni. Tákn. Tákn. Hratt. Hratt. Engill. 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 Halló. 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 Bardagamaður. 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 Banani. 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 Banani.
Píanuleikari. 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 Byggja. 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 Náttúran. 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 Fótur. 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 Reykur. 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 Engill. Engill. Halló. Halló. Bardagamaður. Bardagamaður. Banani. Banani. Píanuleikari. Píanuleikari. Byggja. Byggja. Náttúran. Náttúran. Fótur. Fótur. Dýr. Dýr. Reykur. Reykur. Plast. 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 Sögulega. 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 Hvernig? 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 Ráðgáta. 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 Hált. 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 Nótt. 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 Vondur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Klárt. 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 Leið. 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 Plast. Plast. Sögulega. Sögulega. Hvernig? Hvernig? Ráðgáta. Ráðgáta. Hált. Hált. Nótt. Nótt. Vondur. Vondur. Í gegnum. Í gegnum. Klárt. Klárt. Leið. Leið. Fjarverandi. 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 Fara. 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 Flugdreka. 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 Kirkja. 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 Flytja. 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 Hreinsa. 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 Eldur. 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 Sína. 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 Postkort. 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 Blár. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fara. Fara. Flugdreka. Flugdreka.
Kirkja. Kirkja. Flytja. Flytja. Hreinsa. Hreinsa. Eldur. Eldur. Sýna. Sýna. Póstkort. Póstkort. Blár. Blár. Prósent. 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 Tígristýr. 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 Solskin. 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 Halta. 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 Hala. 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 Eðli. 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 Fyrir. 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 Hunang. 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 Merki. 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 Klassískur. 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 Prósent. Prósent. Tígristýr. Tígristýr. Sólskin. Sólskin. Halda. Halda. Hala. Hala. Eðli. Eðli. Fyrir. Fyrir. Hunang. Hunang. Merki. Merki. Klassískur. Klassískur. Framundan.
Framundan. Framundan. Framundan. Skýjað. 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 Skáp. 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 Uppgötva. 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 Búðareigandi. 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 Gott. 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 Lexía. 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 Markmið. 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 Velkomin. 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 Málið. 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 Framundan. Framundan. Skýjað. Skýjað. Skáp. Skáp. Uppgötva. Uppgötva. Búðareigandi. Búðareigandi. Gott. Gott. Lexía. Lexía. Markmið. Markmið. Velkomin. Velkomin. Málið. Málið. Stuttermabolur. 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 Þurrt. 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 Ég. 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 Borð. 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 Borð.
Súpa. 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 Lána. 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 Morgun. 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 Umhverfi. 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 Síðan. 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 Sjá. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Þurrt. Þurrt. Ég. Ég. Borð. Borð. Súpa. Súpa. Lána. Lána. Morgun. Morgun. Umhverfi. Umhverfi. Síðan. Síðan. Sjá. Sjá. Fest. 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 Blæs. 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 Tapa. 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 Þjónusta. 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 Íta. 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 Réttgirningur. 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 Eyja. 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 Klúpurinn. Klúpurinn. Klúpurinn.
Klúpurinn. Minnisblaði. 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 Vinna. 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 Fast. Fast. Blæs. Blæs. Tapa. Tapa. Þjónusta. Þjónusta. Íta. Íta. Réttgirningur. Réttgirningur. Eiga. Eiga. Klúpurinn. Klúpurinn. Minnisblaði. Minnisblaði. Vinna. Vinna. Vísindi. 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 Fast. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Kjóll. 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 Stundum. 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 Kalkútt. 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 Dagatal. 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 Hlaupandi. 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 Gult. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vísindi. Vísindi. Fast. Fast. Vegna þess að. Vegna þess að.
Kjóll. Kjóll. Stundum. Stundum. Kalkútt. Kalkútt. Dagatal. Dagatal. Hlaupandi. Hlaupandi. Gult. Gult. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Framtíð. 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 Selja. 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 Leiðtogi. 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 Hoppa. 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 Listamaður. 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 Sem. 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 Meðan. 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 Vísindamaður. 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 Yndislegt. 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 Forritari. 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 Framtíð. Framtíð. Selja. Selja. Leiðtogi. Leiðtogi. Hoppa. Hoppa. Listamaður. Listamaður. Sem. Sem. Meðan. Meðan. Vísindamaður. Vísindamaður. Yndislegt. Yndislegt. Forritari. Forritari. Setja.
Setja. Setja. Setja. Langt. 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 Afsökun. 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 Samskipti. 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 Ljós. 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 Fáir. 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 Forseti. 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 Forrit. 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 Efni. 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 Treki. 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 Setja. Setja. Langt. Langt. Afsökun. Afsökun. Samskipti. Samskipti. Ljós. Ljós. Fáir. Fáir. Forseti. Forseti. Forrit. Forrit. Efni. Efni. Dreki. Dreki. Ástæða. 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 Húsbóndi. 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 Skíði. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á.
Miða. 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 Smellur. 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 Veiði. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Aftur. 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 Hérna. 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 Ástæða. Ástæða. Húsbóndi. Húsbóndi. Skíði. Skíði. Slaka á. Slaka á. Miða. Miða. Smellur. Smellur. Veiði. Veiði. Á meðan. Á meðan. Aftur. Aftur. Hérna. Hérna. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hættulegt. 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 Staður. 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 Atburður. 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 Virðingu. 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 Hlátur. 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 Lif. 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 Áfall. Áfall. Áfall.
Áfall. Sár. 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 Hávaði. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hættulegt. Hættulegt. Staður. Staður. Atburður. Atburður. Virðingu. Virðingu. Hlátur. Hlátur. Lyf. Lyf. Áfall. Áfall. Sár. Sár. Hávaði. Hávaði. Láta. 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 Hlusta. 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 Neitt. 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 Til. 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 Ríkur. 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 Þóku. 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 Heppin. Heppin. Happen. Happen. Kaka. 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 Drikkur. Drikkur. Drykkur. Drykkur. Skál. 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 Láta. Láta. Hlusta. Hlusta. Neitt. Neitt.
Til. Til. Ríkur. Ríkur. Þoku. Þoku. Heppin. Heppin. Kaka. Kaka. Drykkur. Drykkur. Skál. Skál. Hestur. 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 Hrista. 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 Muna. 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 Stærð. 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 Stemma. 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 Trúa. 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 Lá. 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 Leikstjóri. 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 Borga. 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 Hestur. Hestur. Bí. Bí. Hrista. Hrista. Muna. Muna. Stærð. Stærð. Stemma. Stemma. Trúa. Trúa. Lá. Lá. Leikstjóri. Leikstjóri. Borga. Borga. Hiti.
Hiti. Hiti. Hiti. Dýrst. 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 Höfuðborg. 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 Sápu. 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 Allir. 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 Nýtt. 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 Mistakast. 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 Trope. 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 Erlendum. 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 Drottning. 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 Hiti. Hiti. Dýrst. Dýrst. Höfuðborg. Höfuðborg. Sápu. Sápu. Allir. Allir. Nýtt. Nýtt. Mistakast. Mistakast. Dropi. Dropi. Erlendum. Erlendum. Drottning. Drottning. Steikja. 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 Betla. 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 Undarlegt. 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 Berg.
Skaða. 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 Einfalt. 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 Þú. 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 Póstur. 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 Ennþá. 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 Kalt. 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 Steikja. Steikja. Betla. Betla. Undarlegt. Undarlegt. Berg. Berg. Skaða. Skaða. Einfalt. Einfalt. Þú. Þú. Póstur. Póstur. Ennþá. Ennþá. Kalt. Kalt. Dugleir. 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 Alvöru. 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 Vinnur. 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 Án. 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 Ráðlergja. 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 Virðast. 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 Dæmi. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Þjótt. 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 Gröf. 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 Dugleir. Dugleir. Alvöru. Alvöru. Vinnur. Vinnur. Án. Án. Ráðleggja. Ráðleggja. Virðast. Virðast. Dæmi. Dæmi. Hægur. Hægur. Þjótt. Þjótt. Gröf. Gröf. Planta. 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 Elda. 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 Sjálfboðaliði. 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 Hvítur. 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 Vegabréf. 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 Miðja. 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 Herra. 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 Bróðir. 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 Frá. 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 Veggspjald. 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 Planta. Planta. Elda. Elda. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði.
Hvítur. Hvítur. Vegabréf. Vegabréf. Miðja. Miðja. Herra. Herra. Bróðir. Bróðir. Frá. Frá. Veggspjald. Veggspjald. Takk. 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 Guð. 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 Finnaðu. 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 Fljótur. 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 Ferð. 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 Lifun. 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 Gráta. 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 Hætt. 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 Bekknum. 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 Verkfræðingur. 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 Takk. Takk. Guð. Guð. Finnaðu. Finnaðu. Fljótur. Fljótur. Ferð. Ferð. Lifun. Lifun. Gráta. Gráta. Hætt. Hætt. Bekknum. Bekknum. Verkfræðingur. Verkfræðingur.